Spirit of God, the indwelling of God. Ukubakho kukaThixo phakathi kwabantu bakhe. Samasonke bathandekayo. Now in the Bible it was formless. In other words, ungakwazi uyicacisa uba yintoni lento ngumhlaba. It was void, it was empty, there was nothing. The only thing that was there, it was darkness and water. But in the Bible, in the appearance of the Spirit of God, hovering over the surface of the waters, a voice was able to come out of heaven and said, "Let there be light." Ngoba akukwazi ukubakho umoya kaThixo izinto ziphinde ziqhubeke zi-void and formless. Ndifuna ukuthi awukwazi umoya kaThixo xa ukhona uqhubeke ubumnyama buba khona. Uthi uJohane ka evula kwincwadi yokuqala in chapter 1 uthi xa ekhona ukukhanya ubumnyama buyabaleka, because in the presence of God there cannot coexist darkness and light. Samba sonke bathandekayo, xa ekhona umoya kaThixo kubakho izinto ezingakwazi ukuhlala phakathi kwethu. Xa ekhona umoya kaThixo kuba nezinto that needs to change and shift position and shift form. In the Bible it was formless, dark, and there was nothing that you could explain. No talk umhlaba ungena ucacisa, but when the Spirit of God started to take place and hover upon the waters, kwaqala kwabakho izinto bezingekho. The second thing that happened, in the Bible, and God formed a man out of dust. Thixo wenza umuntu ngothutho. In the Bible ngokucacileyo umuntu akashukuma. Umuntu did not move because the man was only dust. Until it took God and His presence to kneel down and breathe on man. In the Bible, and man became a living spirit because uThixo uyawaphefumula. In other words, the idea of God was not complete until umphefumulo wakhe, His presence became in man, and then man found form and found movement and found life. In other words, outside of the presence of God, we are dead. Ngaphandle komoya kaThixo nobukhona bukaThixo singabantu abafileyo, singabantu abangaphiliyo. Until God shows up, then life can come around. Life can come around. Samasonke bathandekayo, because there are things that cannot take form and take life until the presence of God shows up. Samasonke ndizamanje ucacisa into yobana before sifike kuhosteni uThixo kukindlela okanye kukizinto ezingakwazi ukwenzeka, kubekho izinto ezikwazi ukwenzeka if the Spirit of God is not there. Samasonke bathandekayo. Now iBhayibhile ithi waphefumula uThixo umuntu wangumphefumulo ophilayo. In the Garden of Eden, Adam did not need to pray. Jesus. Obathandekayo. Yabona bana ngoku sisemthandazweni. The weekend, the 3 days idlule besisemthandazweni. Because siqengana nokubonana with the presence of God. Kanti ngexesha uAdam ebephila noThixo emyezweni, there was no intercession needed. There was no prayer needed. The only thing that they needed to do was to obey the word and fellowship with one another. Baphile in the word of God. Ngexesha uThixo khona sidingi noba kuthiwa sihlangene kwinkonzo yomthandazo, ngoba ukhona uThixo ophakathi kwabantu bakhe. Kaya khona uThixo phakathi kwethu, we do not need to call Him down because we know that He's present. Ukhona uThixo phakathi kwethu. Until Adam disobeyed God, and the Spirit of God was taken
presence of God was taken from Adam. Kwa-introducewa into ibingekho in the foundations. Kwathiwa umuntu uzawufa.